Un avión de la compañía polaca Enter Air que despegó este viernes de Las Palmas de Gran Canaria rumbo a Varsovia ha tenido que realizar un aterrizaje de emergencia en Praga debido a una amenaza de bomba, según han informado las autoridades y la prensa de República Checa. Tanto el pasaje como la tripulación, que suman unas 160 personas, tuvieron que ser evacuados. De acuerdo con la cadena estatal, uno de los pasajeros de nacionalidad polaca dijo que llevaba explosivos, por lo que el piloto solicitó permiso para aterrizar en Praga, el aeropuerto más cercano a esas alturas de vuelo. El avión ha aterrizado en una zona apartada y artificieros de la policía realizaron un registro del avión en el que no habrían encontrado nada.